Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы Аԥсны уаанӡа иҟамыз ахәаҷақәа цәырҵит. Дара аԥхасҭа ӷәӷәа рырҭоит ақыҭанхамҩатә аалыҵқәеи ашәаԥыџьаԥи. Урҭ рышҳам зхьысыз ашыцҵлақәа ҩеит, реиқәырхаразы ахәышәтәра ишалагазгьы. Ашьҭахь ареспубликахь иаанагеит амармалташьтә ԥҭқәеи апальмақәа зырҩуа ахәаҷеи. Ичмазаҩхо иалагеит арасаҵлақәа. Арҭ ацәырҵрақәа раанкыларазы Аԥсны иаԥҵан ареспубликатә штаб. Аилатәара аарту аԥыза-министр Валери Бганба иҳәеит, ашәаԥыџьаԥи ақыҭанхамҩатә аалыҵқәеи рыхәышәтәразы еиҿкаау аусурақәа шырӷәӷәатәу. Если мы не будем продолжать эти работы и не будем продолжать их так, как требует наука, то мы просто потеряем наш самшит. Это и пальмовый долгоносик. К сожалению, мы рубим такие пальмы, которые росли по 50, по 60 лет. Американская белая бабочка опять пошла после некоторого перерыва. Мраморный клоп, заболевание фундука, которое не дало возможности что-то заработать трём нашим восточным районам, наиболее пострадавшим от войны. И здесь опять они страдают. Тоже была не особо организована борьба с этой болезнью. Поэтому мы вас здесь всех собрали, тех, кто ответственен за эту работу. Аԥхасҭа ҟазҵо ахәаҷақәа рышьразы еиҿкаау аусурақәа ҳәаа ақәнаҵоит ақыҭанхамҩа аминистрра. Аминистр Амиран Какалиа дазааҭгылеит излацәажәоз азҵаарақәа рыӡбаразы ишаԥҵоу аусутә гәыԥқәа. Урҭ ирылахәуп араионқәа рқыҭанхамҩатә ҟәшақәа реиҳабацәа, иара убасгьы Урыстәылатәи аспециалистцәа. Амармалташьтә ԥҭқәа еизызго рыхәԥса ашәаразы аҳәынҭқарра иоунажьит 7 миллион мааҭ. Рабочие группы провели и проводят приём и утилизацию мраморного клопа в следующих районах. В Галском районе по состоянию на 23 апреля 2019 года 737,5 килограмм. Тҟәарчалский район 799,8 килограммов, Очамчирский район 985, Гулрипский район 175. Всего по республике принято и утилизировано 2697,5 килограмм мраморного клопа. Анхацәа сынтәа еизыргаз аԥҵазы 7 миллионк рахьтә ирызшәан 2 миллионки 500 нызқь мааҭ аԥара, кьылак ахәаҷа азы аӡәы изыршәон 1000 мааҭ. Амиран Какалиа убасгьы иҳәеит Урыстәыла ақыҭанхамҩа аминистрра абзоурала Аԥсныҟа ишааго 4800 литра ахәшә. Убри ахьтә 2000 литра амармалташьтә ԥҭқәа рышьразы инырхуеит. 1220 литра рхы иадырхәоит апальма ҵлақәа реиқәырхаразы. Маитәи аныҳәамшқәа рышьҭахь Урыстәылантә ҩаԥхьа иааргараны иҟоуп ахәшәи ақәҭәагақәеи, иара убасгьы аԥҭқәа ркыгақәеи. Аԥсны иҟоу жәларбжьаратәи аиҿкаарақәа ракәзар, 15 миллион мааҭ рыхә инацны ахәшәқәа ааргахьеит. Иааидкыланы ареспубликаҿы еиҭаҳауп 15 нызқь гектар инарыцны арасаҵлақәа. Аԥсны Ахада инапынҵа инақәыршәаны, урҭ рыхәышәтәра ахәҭак аҳәынҭқарра ахахьы иагоит. Аминистр иҳәеит, араса хәышәтәра актәи аетап шхыркәшо, ари аус аҟны ацхыраара ҟарҵоит амашьына-трактортә станциақәа. Аилацәажәара ахыркәшамҭазы аԥыза-министр иҳәеит, аԥхасҭа ҟазҵо ахәаҷақәа рышьразы еиҿкаау аусқәа ҭакԥхықәрала рызнеира шаҭаху, ҭагалан ҽаҩрада ҳаанымхарц азы. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.